hingga phungkaham logarongno hingga tini seng oro khunpulungo phaisok phaijak o thangnai nigo current khawai serai thwinai ni nogo hingga sini new year club ni hoite ke seng je subama sak borokno subanai hi tini phailijak gari khungnoi toi phaibai hingga nirok je video pai saknai tongdi nirok bo omote haike lukurokno sauni muchungo mane nirok bo je subama sak suba phai hangke belai no janai hani bangai nirok bo oro khumbulingo phaibi borokno suba phaidi belai borok Kendrong nugunyo tong khana borok ni nukhungo busung birman cholai tong kendrong bo omote haikeno je ma sak nirok borok no phai chuba phaila hangke belai no chanai hingke sung bo tini oro phaioi chini sungrung kami new year club ni hoite ke sung kisi sa phai oro suba lai phai majaka kendrong bo omote haikeno lukurok no ang takok buku okra sakra no ang koimung borok no phaioi je dirok chuba ma sak phai chuba phaila hangke belai no chanai hingke dirok ani blog video no nugui tong khana borok ni nok huk pura khai thapla chai paijak omote haikeno sung bo phai nuk phaioi belai kha riyok kha belai kha khaljak chini bo hingke dirok bo nugui tong khana hingke o video no dirok belai belai ke share khaibai jati joto ni thanigo no hingke dirok nugui tong khana busuk khawai thapla chai paibai ha ulai hingke dirok bo je ma sak borok no phai chuba phaijani aswkna ani dirok ni o koimung hingke aswkno hambai.